Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. Alii, ak nguu tia el techall el osus er a Ibedul, Bilung, Reklai, Ebil Reklai, President, Rubekul Belau, me a Mechesil Belau, me a rokui el chad el ngar er a chelsel a Belau, me a ngar er a ikrel a Belau. Ngak a Joanne Risong Tarkong, e ak remurt el mo er a Senate er a Olbiil er a Kelulau er tia el rak er a 2020. Ak kmal olengit a support er kemiu tia el mei el sengkio. E a bo kngaltengat, ak kmal mo blak a renguk el oureor el mo er a rokui el chad er a Belau. Kom kmal mesulang, and our prayers to everyone's good health and safety. Sulang.